Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ног цӕрӕнуӕттӕ, территориты комплексон райрӕзт, ипотекӕйы программӕтӕ. Ӕппӕт ацы фарстатыл ӕрдзырдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрӕнуатон арӕзтады райрӕзты онлайн-конференцийы. Рындоны адӕм, уӕхи хъахъхъӕнут ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕй ӕмӕ уӕ газабӕрдонмӕ лӕмбынӕг кӕсут. Газы прибортӕй ӕдасӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, цӕмӕ хъӕуы цӕстдарын? Газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ аразынц профилактикон рейдтӕ. Туханты Махарбеджы музейы ӕххуысмӕ сидынц, бӕстыхайы нӕ кусы зынгхуыссынгӕнӕн системӕ. Чи бакусдзӕн фарста аиуварс кӕныныл ӕмӕ куыд? Дыууӕ хатмӕ хӕстӕг фӕфылдӕр Беслӕны теракты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны санаторитӕ ӕмӕ курортты дзӕбӕх кӕнынӕн цы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, уыдон. Ныр ӕрвылаз уыцы хъуыддагӕн дӕтдзысты 30 милуан сомы бӕсты 58 милуанмӕ хӕстӕг. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйӕн фадат уыдзӕн санаторитӕм 510 адӕймаджы арвитын. Уый у 183 адӕймаджы фылдӕр, раздӕр куыд уыд, уымӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта нӕ бӕстӕйы президентӕн, йӕ курдиаты нывӕстиатӕй кӕй сӕххӕст кодта ӕмӕ ӕххуысы программӕ 2030 азмӕ кӕй адӕргъвӕтин кодта. Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ бинонты азы символ ӕппӕтуӕрӕсеон бинонты арты хай. Сластой йӕ ӕрыгон бинонтӕ Хетӕгкаты Константин ӕмӕ Анжеликӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Владимир Путин 2024 аз снысан кодта бинонты азӕй. Ӕппӕтадӕмон форум равдыст Уӕрӕсейы сарӕзтой бинонты форум «Родные, любимые». Кӕронбӕттӕны ссыгътой бинонты арт. Афтӕ райдыдта бинонты афӕдз нӕ бӕстӕйы. Артимӕ лампадӕтӕ радтой Уӕрӕсейы субъекттӕн. Хетӕгкаты Константин ӕмӕ Анжеликӕ азы нысан ӕрмӕст нӕ республикӕмӕ не рбаластой, фӕлӕ дзы фӕхай кӕндзысты Цӕгат Кавказы регионтӕн. Стъараполы край сӕрты хай ныридӕгӕн аластой. Огонь прибыл из Мурома, из Свято-Троицкого монастыря, где находятся мощи святых Петра и Февронии, покровителей семьи и очага. Из Осетии во все субъекты Северокавказского федерального округа будут, будет передана частичка этого огня. В этом году и в целом в Российской Федерации, непосредственно в нашей республике запланированы мероприятия, которые будут приурочены к году семьи. Это очень волнительно и переполняют эмоции. На самом деле мы еще, наверное, несколько дней будем все это переваривать и пересматривать фотографии и осознавать. Ты стоишь на большой сцене на ВДНХ. Было очень красиво. Все переживали и чувствовали вот эту вот причастность к чему-то большому, доброму и масштабному. И хочется пожелать всем семьям, которые в этом году скрепят союзы и вступят в брак, большого счастья и крепкой семьи. 115 милуан сомы Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты амалхъомадӕн ӕххуысӕн. Уый чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнесы национ проекты фӕрцы. Фӕрӕзты фылдӕр хай схардз кӕндзысты хӕдбарӕй кусӕг ӕмӕ райдайӕг амалхъомтӕн консультацитӕ ӕмӕ ахуырадон семинартыл. Фарон профилон фонд 2000 адӕймагӕн сарӕзта 100 ахуырадон мадзалӕй фылдӕр. Фӕкӕсдзысты ӕрыгон амалхъомтӕм, стӕй социалон къордмӕ чи хауы, уыдонмӕ дӕр. Ивгъуыд аз ахӕм ӕххуыс райстой 22 бизнесмены. Радтой сын 500 000 сомон гранттӕ. Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомад ахсджиаг бынат ахсы. Йӕ субъекттӕ сты 17 минӕй фылдӕр. Къабазы архайы 70 000 адӕймаджы. Федералон зӕххыты дыууын азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай гектары ауӕй кодтой, Дом РФ Цӕгат Кавказы регионты цы аукционтӕ сарӕзта, уыдоны. Дыууын цыппар гектары бӕрц фӕзуатыл сараздзысты 190 000 квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Уый тыххӕй дзырдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрӕнуатон арӕзтады райрӕзты онлайн-конференцийы. Дагестан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аукционты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ территориты комплексон райрӕзты проекты фӕлгӕты сараздзысты 185 000 квадратон метры бӕрц цӕрӕнуӕттӕ. Дом РФ Цӕгат Кавказы регионтимӕ разӕнгардӕй кусы. Конференцийы ӕрдзырдтой ног цӕрӕнуӕттыл дӕр. Аразджытӕ фарон цы проектыл райдыдтой кусын Цӕгат Кавказы, уыдон сты 2 милуан квадратон метры. Ацы бӕрӕггӕнӕн 2012 дыккӕгӕм азимӕ абаргӕйӕ 65% фылдӕр у. Хъуыддагӕн ӕххуыс сты Дом РФ-ы льготӕй ӕмӕ ипотекӕйы программӕтӕ. Паддзахады ӕххуысы руаджы ипотекӕ фарон райстой 18 000 бинонтӕй фылдӕр. Арӕхдӕр ӕвзарынц бинонты ипотекӕ. Уый паддзахады ӕххуысӕй лӕвӕрд ипотекӕйӕн бацахста йӕ 60%. Кредиты иумӕйаг аргъ банымайыны фӕтк аивта. Ныр банктӕ хъуамӕ хӕсӕй цы ӕхца чи исы, уыдоны ӕппӕт хӕрдзтӕм дӕр кӕсой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕронбӕттӕны фӕрӕзтимӕ нымад ӕрцӕудзысты уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕр. Зӕгъӕм, адӕймаджы фӕдзӕхстадон ӕмӕ йӕ иннӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ. Ног фӕтк кредиты ӕцӕг аргъыл нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, фӕлӕ ныр регионы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн кредиттӕ исыны хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтӕй сӕ бон уыдзӕн 30 боны ӕмгъуыдмӕ хъӕуынц сӕ ӕви нӕ, уый равзарын. Раздӕр та уымӕн лӕвӕрдтой ӕрмӕст 14 боны. Период охлаждения Кредитимӕ ма цы уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтӕ ист ӕрцӕуынц, уыдонӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн рӕстӕг фӕфылдӕр кодтой 14 бонӕй 30 бонмӕ. Ома сӕ уыцы рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ айсыны фадат ис. Уыимӕ банк хъуамӕ уыцы хца фӕстӕмӕ радта, кӕд сӕ лӕггӕдты аразӕг нал здаха фӕстӕмӕ, уӕддӕр. Ацы ивддзинӕдтӕ хауынц ӕппӕт кредитортӕ, банктӕ ӕмӕ микрофинансон организацитӕм дӕр. Уыимӕ ма кредитты картӕтӕй хъуамӕ бӕрӕг уа хӕсӕй ист ӕхцайы ӕгас диапазон. Йӕ пын къаддӕр бӕрӕггӕнӕн зындзӕн, картӕйӕ ӕнӕ ӕхца исгӕйӕ куы пайда кӕнай, уӕд. Йӕ ӕппӕты фылдӕр бӕрӕггӕнӕн та картӕйӕ ӕхца куы исай, уӕд. Фӕстаг рӕстӕг республикӕйы фӕфылдӕр сыгъдхъӕстӕ чи фӕци, ахӕм адӕмы нымӕц. Фыдбылыз ма руадзыны нысанимӕ цӕрӕн хӕдзӕрттыл рейды рацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ газы службӕйы специалисттӕ. Бӕстонӕй кӕсынц газы приборты уавӕрмӕ. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, газы кусӕнгӕрзтӕй ӕдасӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Утечки нет на вводе. Идем в дом. Газ кӕй никуы уадзы, уый базонгӕйӕ специалистты куысты иннӕ къӕпхӕн вӕййы ӕркӕсын газ прибортӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы ӕви нӕ, уый. Специалисттӕ ма цӕст дарынц, техникон фӕрӕзтӕ куыд ӕвӕрд сты, уымӕ. Фӕстаг рӕстӕг республикӕйы фӕфылдӕр, сыгъдхъӕстӕ чи фӕци, ахӕм адӕмы нымӕц. Профилактикон куыст ацы аз фыццаг хатт цӕуы. Мы вам выпишем предписание, потому что вот гофры нужно будет заменить. Хӕдзары цӕрджытӕн газы службӕйы специалисттӕ бамбарын кодтой хъӕндзинӕдтӕ, радзырдтой сын, газы прибортӕй ӕдасӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Бафӕдзӕхстой сын, гофрӕ згӕ кӕуыл нӕ хӕцы, ахӕм ӕрмӕгӕй раивын. Амынддзинӕдтӕ сӕххӕст кодтой бинонтӕ ӕви нӕ, уый специалисттӕ фӕстӕдӕр сбӕрӕг кӕндзысты. Федтой ма хъармгӕнӕн мигӕнӕнтӕ. Ӕппӕт архайд дӕр цӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттимӕ иумӕ. Уыдон хӕдзӕртты цӕрджытимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Рындоны адӕм, уӕхи хъахъхъӕнут ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕй ӕмӕ уӕ гадзабӕрдонмӕ лӕмбынӕг кӕсут. Растгонд чи нӕу, ахӕм мигӕнӕнты аххосӕй сарӕх сты сыгъдхъӕстӕ фӕуыны цаутӕ. Хъыгагӕн, адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн расайынц ӕвзӕр фӕстиуджытӕ. Цӕрджыты фыдбылызӕй бахизыны нысанимӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ дарддӕр дӕр профилактикон куыст кӕндзысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи ӕвирхъау цаутӕй хизой. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музей йӕ залтӕ ӕхгӕны. Бацин кӕниккам, зӕгъгӕ, ног равдыстытӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Фӕлӕ сӕ уый бахъуыд сӕ коллекциты куыстытӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ ӕвӕрынмӕ. Фонды ис 6000 куыстӕй фылдӕр, квадратон метртӕ та сын нӕ фаг кӕнынц. Ӕмӕ ма уый фарстайы иу хай у. Катайаг та ма уый у, ӕмӕ бӕстыхайы зынгхуыссынгӕнӕн системӕ кӕй нӕ кусы. Ӕххуысмӕ рагӕй сидынц, фӕлӕ ныр Сухумы националон галерейы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый фӕстӕ уӕлдай тынгдӕр сбӕрӕг, фарста ӕвӕстиатӕй алыг кӕнын хъӕуы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы зал кӕд экспозицион у, уӕддӕр ӕндӕр нысӕнттӕ дӕр ӕххӕст кӕны. Рацарӕзт дзы скодтой модерны стилы. Аивадон музейы кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм рӕсугъд залтӕ бирӕ нӕй. Фӕстаг цыппар азы ам ӕвӕрд сты зындгонд нывгӕнджыты дӕсгай куыстытӕ, се хсӕн Хетӕгкаты Къоста, Тугъанты Махарбег ӕмӕ Дзанайты Азамбеджы нывтӕ. Это у нас третий экспозицион. Ныртӕккӕ стӕм дыккӕгӕм уӕладзыджы ӕртыккаг экспозицион залы. Ам раздӕр диссаджы рӕсугъд экспозици уыд, фӕлӕ йӕ сыхгӕдтам, ӕвӕрӕн дзы сарӕзтам. Ацы куыстытӕ раздӕр цалцӕджы рӕстӕг фыццаг уӕладзыгыл уыдысты. Уый фӕстӕ сӕ ардӕм схастам. Ацы залӕй уӕлдай ма нӕм ӕртӕ залы ис ӕхгӕд, уыдоны дӕр нывтӕ ӕвӕрд ис. Ӕмӕ уӕддӕр ахӕм тыхст уавӕры стӕм, ӕмӕ хъуыды кӕнын, иу зал ма сыхгӕнын хъӕуы куыстытӕ ӕвӕрынӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕм куыстытӕ бирӕ ис, иу иннӕмӕй хуыздӕр, ӕстӕсӕм ӕнусӕй райдай ӕмӕ абоны онг. Аивадон музейы хыгъды ис 6000 куыстӕй фылдӕр ирон нывкӕнынады аивады хӕзнадон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нывтӕ ӕвӕрд сты музейӕн йӕхи бӕстыхайы. Йӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад та нӕ кусы. Уӕвгӕ, проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Культурӕйы министрады кусджытӕ сӕ суанг 2002 азы сарӕзтой. У нас была пожарная сигнализация. Зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализаци нӕм уыди, фӕлӕ ӕстӕсӕм азы фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕладзыджы цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты куыстыты куы райдыдтой, уӕд ӕй раппӕрстой. Нал бӕззыд, хъуамӕ йӕ ногӕй сӕвӕрдтаиккой, фӕлӕ абон дӕр афтӕ лӕууы. Музейы кусджытӕ экспонаттӕн тӕрсынц, уӕлдайдӕр Сухумы цы цау ӕрцыд, уый фӕстӕ. Уым нывты национ галерейы фонд иууылдӕр басыгъд, уыди дзы 4000 куыстӕй фылдӕр. Зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад ӕмӕ фонды ӕвӕрӕныл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сухумы музей басыгъди, мӕ уый тыххӕй тӕссаг у махӕн дӕр. Нӕ музейтӕ хуыздӕр уавӕры не сты. Фыццаг фарста уыди, дыккаг та ацы музей кой кӕнӕм, уӕд нывтӕ кӕм ӕвӕрой, уыцы бынӕттӕ сын нӕй. Мӕ уыцы ныхас цӕуы рагӕй. Мӕ не змӕл размӕ. Мӕ ныр баныхас кодтой культурӕйы кусджытӕ, хицауад дӕр дзы, цӕмӕй нӕ сӕрдармӕ уыцы фарста бахӕссой. Бахонынмӕ хъавынц ардӕм музеймӕ, цӕмӕй бынӕттӕ феной, йӕхӕдӕг ма ныхас кӕной. Ну, Хуыцауы фӕндӕй кӕд рауайа, ныхас уый тыххӕй цыди. Хъуыддагыл ӕрдзырдтой нывгӕнджыты цӕдисы хицауады, Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты советы ӕмӕ культурӕйы министрады уӕнгтӕ, семӕ музейты разамонджытӕ. Ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ: бакусын хъӕуы ӕвӕстиатӕй, национ хӕзнатӕ хъуамӕ уой ӕдас ран, фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр сӕ ӕнӕмӕнг куыд феной, афтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Уӕрӕсейы сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кадрты службӕйы кусджытӕ. Сӕ куыст сын ӕнцон схонӕн нӕй, вазыгджын та куыд хъуамӕ ма уа, кӕд ӕмӕ уыдон исынц кусджыты ведомствомӕ. Службӕмӕ райсыны размӕ уал бӕстон ӕркӕсынц адӕймаджы царды ӕмӕ ӕнӕниздзинады уагмӕ. Цы ма хауы ноджыдӕр сӕ куыстмӕ нӕ республикӕйы, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Сейчас я вас направляю на психодиагностическое тестирование. Вот здесь, пожалуйста, распишитесь в получении. Адӕймаджы уавӕр йӕ зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ цӕстӕнгасӕй бамбарын, йӕ миддуне йын раиртасын, ведомствойы цавӕр адӕм кусдзӕн, уый фылдӕр хатт аразгӕ у кадрты хайады кусджытӕй. Уыдон фыццӕгтӕ сты ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны федералон службӕйы республикон управленийы фидӕны специалисттимӕ чи сӕмбӕлы, гӕххӕттытӕ документтимӕ архайд кӕй хъӕуы, уыдоны сӕрмагонд иртӕстытӕ ацӕуынмӕ арвитын, ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ сты сӕ бӕрны. Ӕууӕлтӕ раиртасгӕ снысан кӕнынц, адӕймаг сӕ ӕнгом къордмӕ бахаудзӕн ӕви нӕ, уый. Самое интересное в нашей работе. Нӕ куыст цымыдисаг уымӕй у, ӕмӕ комкоммӕ адӕмимӕ архайӕм. Нӕ разамонӕг куыд фӕзӕгъы, дыууӕ ӕмхуызон адӕймаджы нӕй, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ алы адӕймагмӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын. Кадрты специалистты куыстмӕ исгӕйӕ фылдӕр аргъ кӕнынц психологон ӕмӕ ахуыргӕнӕджы ахуырад кӕмӕ ис, уыдонӕн. Хъуамӕ йӕ ӕмбарой, адӕмимӕ сӕ ӕнгом кусын кӕй хъӕудзӕн, уый. Хӕбӕлонты Надеждӕ дӕр уый тыххӕй равзӕрста ацы дӕсныйад. Йӕ фыд бирӕ азты бакуыста ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны федералон службӕйы республикон управленийы. Сабийӕ фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд сӕрмагонд формӕ йӕхиуыл абарын. Больше всего меня вдохновляло. Тынг ӕхсызгон мын уыд, мӕ фыдӕн йе мкусджытӕ стыр аргъ кӕй кодтой, уый. Уый мӕ сразӕнгард кодта. Арӕх-иу ӕм цыдысты сӕ фарстатимӕ ӕмӕ-иу алкӕй фарсмӕ дӕр балӕууыд, гӕнӕн куыд уыд, афтӕ. Йӕ куыстмӕ ахӕм цӕстӕй кӕй каст, уый мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта. Надеждӕ ӕнтыстджынӕй цӕуы йӕ равзӕрст фӕндагыл, ӕххӕст кӕны йӕ фыды хуыздӕр миниуджытӕ, стыр аргъ кӕны йӕ ӕмкусджытӕн, сӕ фарстатӕ аиуварс кӕныныл архайы. Нӕ республикӕ чысыл у, уымӕ гӕсгӕ ведомствойы штат дӕр уӕрӕх нӕу. Иннӕ регионты алы хайӕдтӕ цы куыст кӕнынц, уый махмӕ ӕххӕст кӕны иу адӕймаг. Социалон куыст, квалификаци уӕлдӕр кӕнын, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, культурон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕн дзуапдӕттӕг сты кадрты специалисттӕ. Надежда Анатольевна, поступил рапорт Славы, перемещение на вышестоящую должность. Угу. Все понятно. Виталина, Виталина тогда запроси, пожалуйста, личное дело. Давай в установленном порядке назначим на аттестационную комиссию на конец месяца, да? Ну, естественно, согласование с ОСБ. Принято. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны федералон службӕйы республикон управленийы кадрты специалисттӕ се мкусджыты аиуварс кӕнинаг хъуыддӕгтӕ зонынц, алкӕддӕр цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ. Сӕ куыстӕй бирӕ аразгӕ у, ӕмбарынц ӕй, сӕ раст архайдӕй бӕрӕг уыдзӕн ведомствойы куыст ӕмткӕй райсгӕйӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.